Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa cu stima bo y ke mira bo bon, ta p'esey semper ta bisa bo e berdad tal manera e ta. E programa cu ta trece bendicion di Dios pa Boneiru, Antia, rond mundo te caminda cu bo ta. Sintonisa nos tur djaluna y tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona bo ricamente, uno cu por ta riba e mundo aki scuchando e mensahe aki na emisora aki, Dios bendiciona bo ricamente. Awe tambe nos tin palabra di Dios pa bo. E palabra di Dios ta bibu y eficaz y cada un cu scuche y ricibié, acepté y boté pa obra lo ta bendiciona. Nos ta sigui cu e estudio di evangelionan, nos a caba cu e buki el evangelio di Mateo, evangelio di Marcos, awor nos ta bay wak den evangelio di Lucas, kico Lucas a describi cu nos no haya ni den ni den Mateo ni den Marcos. Nos bay na Lucas capitulo uno, Lucas ta ah mas amplio cu otro evangelionan. Ban haci un oracion y despues bini e palabra di Señor den San Lucas capitulo uno. Gloria a Dios. Tata Celestial, Dios di gloria, nos ta bo danki, Señor. Danki pa e dia aki, danki pa cada un den sintonia cu ta scucha nos. Abo conoce cada un, cada necesidad awe nochi. Mi ta roga bo awe nochi, abo papia na cada bida, ministra na cada un cu ta scucha nos y habri bo palabra pa nan comprende. Spiritu Santo convence cada un. Den nomber di Jesus. Amen. Amen. Ban scucha un alabansa y despues nos ta bin den e palabra di Dios cu bo. Maria fue a la tumba de Jesucristo. Al llegar allí no le encontró. Un ángel le dijo, sé a quien tú buscas. Pero Jesús resucitó, le oyó decir. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está, Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está, Jesús siempre vivirá. Amigo, si no has conocido a Cristo, acéptalo, no esperes pues tarde será. No digas, lo dejaré para mañana. No esperes que él mismo te diga, es tarde ya. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está, Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está, Jesús siempre. Maria bai buska meimei dje mortonan esun ku ta biba. Nos Hesus ta bibu, el a resusitá i e ta presente. I e por ta huntu ku bo i e por ta den bo. Abo ta disidí. Dios ta ei tur kaminda, pero no ta den tur hende. E ta di esnan ku ta rekonosé ku Hesus ta e kaminda, e bèrdat i e bida, ku niun hende no ta bin serka e Tata sino pa medio di dje. Anto ora bo a Cristo Hesus, rekonosé ku e ta e Mesias, e ta Dios, e Redentor, e Salbador di mundu, anto ora tin biba den bo tambe. Hesus a bisa nan, Mi ta bai, mi tin ku bai, si mi no bai, ta kumini boso ku mi bai, si mi no bai, Spiritu Santu no por no por bini. Den Juan el a bisa esaki. Anto ora mi bai, e lo ta ku boso i e lo ta den boso. Dios menshoná bo rikamente, ban den Evangelio di San Lukas, nos a kaba ku Evangelio di Mateo, un evangelio skribí, dirigí na e hudiunan, ta p'esei bo tin ku wak bon ora bo ta lesa evangelionan. Mateo kier a kombensé ku e hudiunan tin sierto kosnan pará den Mateo ku no ta konta pa paganonan. Den evangelio di Mateo, Mateo kier a kombensé e hudiunan ku Hesus ta e Mesias. Nos evangelio di Markos ta dirigí na e paganonan, presentá Hesus komo e sirbidó, Mateo ta present'é komo Hesus komo Rei. Anto San Lukas ta un evangelio universal, amplio i e ta sali na e defensa di esunnan menospresiá, hende muhé, etsetera. Ban e promé kapítulonan di Lukas nos no ta haña nan bèk ni den Mateo ni den Markos. P'esei nos ta kuminsá na versíkulo unu. San Lukas unu unu. Ya ku hopi hende a trata di kompilá un relato di e kosnan ku a sosodé meimei di nos, meskos ku esnan for di prinsipio tabata testigu ku nan mes bobo i ku nan tabata sirbidónan di e palabra, a entregá nan na nos. A parsé mi bon tambe, despues di a investigá tur kos kuidadosamente for di prinsipio, pa skibi esaki pa bo den forma ordená, o ekselentísimo Teófilo, pa bo por sa e bèrdat eksakto tokante di e kosnan ku a wòrdu siñá. Amèn. Akinan nos ta mira ta Lukas no tabata apòstel meskos ku San Markos, ta yudadó di Pablo i Bernabé, pero no ta un apòstel. Mateo sí ta un apòstel. Lukas ta un ta dòkter na di profeshon i e tabata sirbi yuda Pablo den su ministerio te na final Lukas a keda ku Pablo. I e ta skibi e evangelio aki dirigié na un persona ku yama Teófilo. I bo ta mira buki di Hechos tambe skibi dor di Lukas i ta dirigié tambe na e mes un persona. Nos no konosé ken e persona aki ta. Amèn. Anto e ta bisa el a studia, dus probablemente el a studia buki di Mateo, probablemente esun di Markos i otro kosnan pa bin ku evangelio di Mateo ku ta un evangelio masha amplio. Bai na versíkulo sinku. Den e dianan di Herodes, rei di Hudea, tabata tin un sierto saserdote ku yama Zakarias, di e divishon di Abias. I e tabata tin un esposa for di e yunan muhé di Aron, i su nòmber tabata Elisabèt. Amèn. Akinan e ta duna detaye ku Markos ni ni Mateo no ta duna. Papiando di e Juan Bautista, akinan su tata, nan ta levitanan. Sigui bai. I nan tur dos tabata hustu den bista di Dios, i tabata kana inreprochabel den tur mandamentu i ordenansanan di Señor. I nan no tabata tin yu, pasobra Elisabet tabata ta steril, i nan tur dos tabata di edat hopi avansá. Amen. Dos reto. Dus nan tin yu, i nan Elisabet tabata steril, steril, no por a haña yu. I di dos, ya nan a bira bieu kaba. Versíkulo ocho. Awor a sosodé ku miéntras Zakarías tabata ehersé su servisio saserdotal dilanti di Dios, segun e òrdu di su divishon, konforme e kustumber di e servisio saserdotal, el a wòrdu skohí dor di tira lòt pa bai den tèmpel di Señor i kima siensia. Amèn. Mene boso a sa, e levitanan a wòrdu enkargá pa tur lokal ku tin di haber ku e tabernakel. Den e levitanan, Dios a skohe e Aron i su yunan pa sirbi den e lugá santu i lugá santísimo. Ya, dus anto, antes nan e ta ku bo bini sinku, trinta aña. Bo ta sirbi den ministerio te ku 55 aña. I akinan a toka Zakarias. Nos no sa si ta motibu di skarsedat di levita, pasobra Zakarias a bisa bieu kaba, dus no mas imaginá e mas bieu 55 aña. Dus, pero ku tòg e ta sirbiendo ainda. Nos sigui bai. I henter e multitut di pueblo tabata hasi orashon pafó na ora di ofresé sensia. I un angel di Señor a paresé na dje pará na banda drechi di e altar di sensia. I Zakarias a turdi ora ku el a mir'é, i miedu a drent'é. Ma e angel a bis'é, No tene miedu, Zakarias, pasobra bo petishon a wòrdu tendí, i bo esposa Elisabèt lo haña un yu hòmber pa bo i lo bo dun'é e nòmber Juan. Amèn. Algu presioso despues di kuatershen aña di silensio, pasobra e último profetanan di Malakia, e último profeta di Tèstamènt Bieu, te ku ora Juan a kuminsá su ministerio ta kuatershen aña pasa sin profeta, sin revelashon di Dios. Anto kende ta bisa Dios a skucha bo orashon? Zakarias ta bieu kaba, dus ta un orashon hopi bieu mi ta kere ku e angel ta bin kontestá awor aki. 14. I lo bo tin goso i alegria, i hopi lo regosihá pa motibu di su nasementu. Pasobra e lo ta grandi den bista di Señor, i e lo no bebe biña ni bibida sterki, i e lo no i e lo wòrdu yená ku Spiritu Santu for di den barika di su mama. Kòrda esei, ke ta bisa ke lo wòrdu yená ku Spiritu Santu for di barika di su mama, papiando di yu di Zakarias i Elisabèt. Amèn Juan Boutista. I e lo hasi hopi di e yunan di Israel bolbe serka Señor nan Dios. Amèn, splikando e mishon, e ministerio ku e yu aki di Zakarias i Elisabèt lo bai tin. Lo e laga e hopi kombertí na Señor. Esei e tin mester di unshon. I for di den barika el a wòrdu yená ku unshon. Nos ta mira despues kon Hesus ta yen'é den barika di Maria. Den barika di Elisabeth. For di barika di Maria. Sí, 17. I ta e ta esun ku lo bai dilanti di dje den spiritu i poder di Elias, pa restorá kurason di e tatanan na e yunan, i di e desobedesidonan na e aktitut di e hustunan, pa asina forma un pueblo bon prepará pa Señor. Amén. Para preparar el Señor un pueblo bien dispuesto. Dus, manera mi a bisa, Kurasonnan friá, kurason enduresí, kuatershen aña sin ministrashon poderoso di Spiritu Santu, i ta mester Dios ta yen'é, yen'é ku unshon speshal for di barika di su mama pa e bin habri kaminda pa Señor, pa pa e prediká e palabra, pa e palabra kuminsá moldia kurasonnan, trata ku e kurasonnan pa bolbe buta fe atrobe, speransa atrobe, pa ora Hesus yega e pueblo ya ta, e kurasonnan ya ta prepará pa risibí. E mensahe dje Mesías. Versíkulo 18. I Zakarías a bisa e angel, Kon mi por ta sigur di esaki? Pasobra mi ta un hòmber bieu i mi esposa ta di edat avansá. Dus akinan mi ta konkluí ku e petishon ku e angel a bisa ku Zakarías ta tin ta un petishon bieu ku mi ta kere ku na e momento aki Zakarías lo a dobla warda kaba. Señor a bisa, Amén, sea sosodé ku mi manera Maria a bisa. Pero e ta spera mas, e di nos ta bieu kaba, 19. I e angel a kontestá i a bis'é, Ami ta Gabriel. Amén, Arkangel Gabriel. E a desendé. Ki privilegio! Amén, Arkangel Gabriel a desendé pa papia kuné. Kende ta para den e presensia di Dios. Amén, ta un mensahero di Dios. Angelnan ta mensahero di Dios. E kerubinnan ta rondoná dje trono di Dios komo protekshon di e trono di Señor. I Gabriel a desendé. Ke ta bisa? Mi a wòrdu mandá pa papia ku bo i pa trese e bon nobo aki pa bo. Amén, mi a wòrdu mandá. Dios a manda no un angel, arkangel Gabriel, pa bin trese mensahe bon nobo aki na Zakarias i Elisabet. E no ta un mensahe di bon nobo solamente pasobra Zakarias i Elisabet ta bai haña yu, ta un bon mensahe pa nan, pero ta un buenas un bon nobo, buenas nuevas pa mundu, pa e pueblo hudiu, pasobra e prekursor, esun ku Malakia a bisa ku Dios lo manda un den spiritu i poder di Elias, Awor a yega e tempu ku esaki a wòrdu kumplí. E ta bin habri kaminda pa e Mesias. Dikon e ta un bon nobo, algu grandi pasobra awor e lokual ku Dios a primintí den Génesis kapítulo tres, kaminda ora Adam a Adam i Eva faya Dios, ku Dios a primintí ku lo bini unu ku lo redimí nan, awor e ta keda kumplí. Ta un notisia masha grandi mes pa Israel i pa mundu. Kere sigui bisa na versíkulo 20. I mira, lo bo keda mudo i sin por papia te dia ku e kosnan aki tuma lugá, pasobra bo no a kere mi palabranan ku lo wòrdu kumplí na nan debido tempu. I e pueblo tabata warda riba Zakarías, i a haña straño ku el a tarda asina tantu den tèmpel. Ma ora ku el a sali, e no tabata por a papia ku nan. I nan a realisá nan mes ku el a mira un vishon den tèmpel, i ku el i el a keda hasi seña ku nan i a keda mudo. Amén, ku seña por a papia, pasobra e no a kere mensahe. Un arkangel, arkangel tin alanan, dus su dilanti papiando, e mester sinti presensia i e gloria di Dios einan. Amén, pero tòg ta difísil pa e kere, pasobra humanamente ta difísil, bieu, i tambe pasobra ta kuatershen aña di silensio i diripiente dam algu grandi asina aki. Pero komo señal el a keda muda, no por a papia. 23. I a sosodé ku ora e dianan di su sirbishi saserdotal a keda kumplí. Amen. Su ministerio, su nan mester a bin sirbi kada temporada. El a bai kas bèk. I despues di e dianan aki su esposa Elisabèt a sali na estado. I sinku luna largu el a tene su mes skondí, bisando, Esaki ta e manera ku Señor a trata ku mi den e dianan ku el a mustra su grasia na mi, pa kita mi reproche for di meimei di hende. Amèn. E muhé bieu a sali na barika. Esei ta mustra algu di bèrgwensa, pero pa e ta algu grandi. Den su behes el a haña un yu. Dios a prepará e barika di Maria speshal ku e meta aki. Maria lo bisa, E e, dikon? Dikon mi pone yu? Kiko mi a hasi? So kuando pregunta e hasi su mes. Pero Dios a tin su barika prepará, su vientre, su matris prepará pa por karga esun ku ta dilanti di Hesus, e Juan, e profeta Juan Bautista. Amen. Nos ta sigui bai su tur esakinan nos no haña den Mateo ni den Marcos. Ta Lucas so duna nos e detayenan aki. Nos wak e anunsiamentu di e nasementu di Hesus. Ese ta Juan Bautista, mama Zacarias, mama Elisabet, tata Zacarias, i awor nos ta bai wak e nasementu di Hesus. Awor, den e di seis luna, Arkangel Gabriel a wòrdu mandá pa Dios na un stat den Galilea ku yama Nazaret. Amèn. Mesun angel Gabriel. Arkangel lo tin òf angel? Angel. Angel, si. Amèn. Den di seis luna, amèn, e angel wòrdu mandá. Bo tin komprondé ku e kalènder di e hudiu no ta meskos ku nos kalènder. Nan nan prome luna mi tin ku wak nan prome luna ta kuminsá di mart aprel ta nan prome luna ya dus den di seis luna ta muchu mas dilanti e arkangel Gabriel a wòrdu mandá na Galilea na Nazaret kaminda Maria tabata biba. Ke ta bisa? 27. Serka un bírgen ku tabata komprometí ku un hòmber ku yama Hosé, di e desendentenan di David. I nòmber di e bírgen tabata Maria. Amèn. Maria komprometí ku Hosé, desposada na spañó ta nifiká práktikamente bo ta kasá kaba. E oudersnan, e tatanan e tempu ta duna nan yu na kasamentu. 28. I ora ku e angel a drenta bai serka dje, el a bis'é, Saludo, abo ku ta altamente faboresí! Señor ta ku bo. Ma Maria a keda masha turdí ora ku el a tende e palabranan E ta aki. bisa na spañó, Muy faboresida, so ta algu grandi ku den tur e muhernan na tera Dios su bista kai riba Maria. El Señor es contigo, bendita tú entre las mujeres. Bo ta esei na papiamentu? Amén. No, papiamentu no dile. Bendishoná bo ta entre muhernan. Claro ke si, so tantu Maria no ta úniko bírgen ku ta existí e tempu ei. Pero Dios a skohe Maria pa ta e kargadó di Dios, di e Mesías. Nos sigui bai na versíkulo 29. Ma Maria a keda masha turdí ora ku el a tende e palabranan aki. I a keda pensa kiko e saludo ei por ta nifiká. I e angel a bis'é, No tene miedu, Maria, pasobra bo a haña grasia serka Dios. I mira, lo bo konsebí den bo matris i duna lus na un yu hòmber, i lo bo yam'é Hesus. E lo ta grandi i lo bo i lo wòrdu yamá Yu di e Haltísimo, i Señor Dios lo dun'é e trono di su tata David. Amén. Ya, vamos, su nomber Jesús, e lo wòrdu yamá Hijo del Altísimo, Yu di Altísimo, i Señor Dios lo dun'é trono di David, su tata. 33. I e lo reina riba e kas di Jakòb pa semper, i su reino lo no tin fin. Ta p'esei tambe e hudiunan ta spera un Mesias terenal, un rei ku lo a bin libertá nan for di e poder romano. Ta asina tin difikultat pa por a spera a apseptá Hesus, pasobra nan ta spera un guerero, un baliente, un hende ku sa usa spada, un hende polítiko nan ta sperando. Dios Palabra ta bisa ku nan ta spera esaki. Versíkulo 34. I Maria a bisa e angel, Kon esaki por ta, siendo ku mi ta un bírgen? I e angel a kontestá i a bis'é, Spiritu Santu lo bin riba bo, i e poder di e Altísimo Altísimo lo sombrá bo. I pa e motibu ei, esun santu ku tin ku nase lo wòrdu yamá Yu di Dios. Amèn. E ta bisa nan, E Spiritu Santu lo bin riba bo. E poder del Altísimo. Pues Jesús akinan den momento ku e destruí su mes, manera Filipenses kapítulo dos ta bisa, bira un feto ku ta den man, ami ta bisa den man di Spiritu Santu, i Spiritu Santu a depositá esaki den e barika di Maria. Ta un milagro masha grandi mes, ta un misterio masha grandi mes ku Dios a tuma e riesgo di bira un feto, di kuminsá ful di nobo. Pasobra el a traha su kreashon perfekto, el a krea tur kos perfekto, el a kria Adam bon, despues el a kria e muher huntu kuné, pero nan a fayele. Ora Dios ta kuminsá ful di nobo, e mes ta bin enkarná i komo feto den barika di Maria. 36 ta bisa. I mira, bo pariente Elisabèt tambe a konsebí un yu hòmber den su biehes. I esaki, kende ta wòrdu yamá steril, awor ta den su di seis luna. Esei ta indiká ku Hesus i Juan tin seis luna diferensia di edat. Sigui bai, 37. Pasobra pa Dios nada lo no ta imposibel. Pa Dios nada no ta imposibel. Dios a hasié ku Abraham ku Sara. Edat ta masha avansá mes, Abraham ku Sara haña yu di promesa. So ora Dios primintí e ta kumpli. Nos mester keda mantene nos fe, perseverá te ora Dios Kumpli, hasi lokual ku el a primintí nos. 38. I Maria a bisa, Ata e sirbidó di Señor, laga sosodé ku mi segun bo palabra. I e angel a kita bai lag'é. Bo mira, bo ta komprendé awor dikon e tabata esun faboresí di Señor, di Dios, dikon Dios a skohé. Maria ta unu ku ta buska Dios, ku ta konfia Dios. Mesora, komprendé bo, nunka antes a pasa Ku Spiritu Santu a bin riba un hende anto e ta sali na barika. E angel a bis'é, el a kere mesora. El bisa, Ata aki bo sirbidó, sirbidó di Señor. Laga sosodé ku mi konforme bo palabra. William, no ta importá kende bisa, so e ta komprometí pa bai kasa, kasi kasá kaba, anto awor ta sali na barika. I e angel a bai for di su presensia. Pero el a kere, el a apresiá esaki. Amèn. Ki presioso ta pa nos ta instrument den man di Señor! Dios a skohe Maria pa ta esun ku lo a karga e Mesias, nos Salbador, e Salbador di mundu. Dios ta bon, Dios ta grandi, i si ta usa bo, gradisié. Dios benshoná bo rikamente. Den otro programa nos ta sigui ku Lukas unu, 39. decir. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. Amigo, si no has conocido a Cristo, acéptalo, no esperes, pues tarde será. No digas, lo dejaré para mañana. No esperes que él mismo te diga, es tarde ya. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. Jesús, Jesús siempre vivirá. Jesús, mi Jesús siempre vivirá. Esaki ta e programa E Kaminda i e Bèrdat, presentá pa Iglesia Pentekostes i Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa e bèrdat tal manera ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu, te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweps aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.